Naidiyao ang yang Manipur faimani lama ganao huk naidi besok kongko mairai pai tabuk omo shipping bufang tormase mar onek hamjak shipping bufang kwbangma se hafung taisa ko shipping joto omo shipping naidi besok kwbang shipping obo shipping naidi pura poktongui tongkha tabuk tannanse somoi wngkha naidi shipping joto shipping yang rogo yang khe tanui khajak yang khaksa tongkho tanjakya shipping bufang hukni tabuk ang thangui tongo Bokrabari ani Bokrani nogo Sochutbari thangui tongo lengkha kolmani dipor kring amongkha parani burirok mui phalna thanglaika hukni mui joto angkhe omo muikhum thaini painarkha 20 taka rwi chini yangkha 30 taka rok mario omonkhe 20 taka bai mankha thaini thaisasi 20 taka rok sani tongo chini yang bongni yangkhe kisa dam kom khoklu rok rang kwbang tojakha hingkhe ang twilang thangkhamta bosta thaisa sabo sai manba mannai hinui khoklu rok mannai hinui saimai angkha hugo kokleng bagan tei kisa huk omo naidi joto kokleng bagan omo shipping bo tongo kokleng bo tongo omo kisa huk chikonta yang lungao tongo muirok angkhe huk rok se beranani muchung tongkha omo se huk se kwrwi hingkhe buini hugo beraimaya bwlui muikhum simi no thaini painarok mano.